Khapang chini Kok TV ni koktwma o jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe tini ni koktwma o saimlaino 10 December ni salmari o tini kaisa dorbar kotorma wngwi thangkha, kaisa belai kheno Tiprasa rokni kha dumani eba Tiprasa rokni abo hai jorao nangkuk tongmani o mangpili. Mangpili rok wngkha twi kaham kwrwi, twi kaham ma nwngya, somoi mote twi rohorjakya, twi saroknai rok bai eba twi ni SDO rok bai kok salai bo borokno twi kaham khai somoi mote somoi riya, twi kaham bo khaniya, bai iron gwnang hinwi borok saka. Phiya ba aboni yagulo kwbangma bazaro thangnai tini Champahawar bazar bo tongo, tai emne se abo main road tongmani o lama. Phiya ba bazar hati khaina thangnai rok eba phalnani thangnai rok, tai office o thangnai rok, tai office ni sebuk khai tongnai rok, borok bo haino kisani bagwi thanglai su khai maya wng thangkha swrapsani bagwi phano. Aboni bagwino borok lahar kasukha Champahawar Baro Sodar amchaini lukurok twi kaham ma nwngya hinwi. Phiya ba borok tai twi kaham rida rino. Borokno tabuk twi automatic da rino, abo tabuk lukurokno saimannai. Abo borok kok rikha, aroni je Tulasikor tabuk RD block ni BDO phaijak, bobo sawi khwna rikha. Tai aroni Khowai Champahawar ni police proshasonni aroni OC saheb bobo sawi khwna rikha o kokno. Hwnkhe abo bai tabuk somadan da wngno abo tak lukurok saimannai. Nai tongdi norok thumui tubujak o mangpili no. Bai norokno balti rok tabuk twi phai man. Ang tai. Chini borok mang saro. Ang tamo chini borok ni kaham khai ba. Ang borok ni khai ba. Ang borok ni khai Mani loge loge twi phaiya, ano phone khaidi. Ani number se, se buko ani number keu sinai, kajrok ba call khainani sa. Je man mano ya, ano si phone khaidi sa. Narok din sa hal de, keu. Chini SDO sir no ang to phaidiya. SDO sir phai nangnai bole. SDO sir ni sabdo ni phaijak bo, aguli khajak bo. Somadan, somadan, bwtwi hingnai sakha de. Swkango, chwng swkango ego lama kasukha do. Hwnkhe olo khe ba hakor khulai di kha. Hwnkhe o koyek din twi sarko olo khe no o mang se twi kwrwi mang, twi kwrwi mang, chwng bwsa twi sitra. Saro riwano 1 minute o balti kisa twi phungya, abo iron bottle bottle, abo bahai khe nai lama kasu koro simi twi saro rimai chwng omo hai khe choliwa. Chini mo bolong gana o je jono bahai khe kuna kune, chini borok rok hachuk saka tongo, kuna kune tongo, aro khe bahai khe ma nwngnai. Chini borok rok bukung bang rok tole khiklai chuka. Hwnkhe tabuk norok je yakari sinai na bwtwi. Chwng tini khai borok sarma kalam tongwi, tini minister phaina chwng khor manjak, borok khor manjak, kirijak kite sar khana sar khe omo hai wng sunai. Chwng kas kas sunai, chwng twi meke chwng omo hai ma khai tongnai. Khainai. Norok chana request ta khaidi, chwng twi meke omo hai khainai chwng, laga khai khainai chwng. Tabai dui bar ngai, test bro kai bo jaga thang sokya saini. Hwnkhe tabuk nokni twi da mankha, tabuk norok thangwi jai rimani. Chwng omo hai kas ma bagwi tabai twi phaio hinwi khnao ang nai. Ar lama rok kukhaimani nokni karon tamo wngkha? Chini karon wngkha khe chwng 7 din dhore chwng twi manya, hwnkhe chwng bare bar SDO no phone khaio, twi ni bebosta khlai maya bo, twi no somoi mote sarogwi maya, bo sao phung sarik no twi phaiya khe call khaidi, call khaio, phiya bo twi ni osubida chwng twi maya, twi kisa sarogo iron kisa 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 phaio, abo bai chwng twi, chwng gola kaisa se twi phungya. Iron mang se phaio. Nga olo khe off wng thango. Off wngma pore de twi sarokya. Tesa phone khai bo twi sarokya. SDO no chwng bare bare call khaio. Hingo bo kunu bebosta khlai ri maya, solution khlai ri maya, aboni bagwi chwng tini road block khlaina nangkha. Je twi ni SDO je somoi norok call khai phuru SDO call da rom? SDO call rombo, call rom phano. Akon ang tabukno twi rohor do. Hingkai aboni pore kheno pai thango a kok. Hwnkhe bono bare bar call khaio, hai phano twi bo bebosta khlai rina, aboni bagwi. Nokno jaga tini, norok je lama kasui tongmani jorao, nwng twi ni bagwi jwngjal wng tongmani jorao, nokno oro kebo phaikha? DM, SDM abo hai rok phaikha twi ni rok? Tabuk jora chini oro DM phaiya kho, SDM phaiya kho, BDO sir phaijak, aswk jotoni phaijak, aswk jora SDO engineer bo phaiya kho. Bo station o kwrwi. Hwnkhe tabuk norok je mo twi ni lama je somadhan, twi ni somadhan wngya sak jotoni norok bwswk jotoni lama kasunai? Chwng twi ni somosya somadhan wngya sak jotoni lama kasujagwi tongnai. Nini aro bo twi je twi rinai bo thik mote twi riya, sani thani complain di. Je guideline ni mote, bo twi sarmani samung hamya bini, bono bini bagwi chwng bo twi obijog tongo, apni song kaham nainang to. Dorkar khe siri di. Obijog ni phanse bo dam narwk. Norok na khai. Tabuk to puila bole. Bo nai puila bole. Ang narwknai. Ang narwk kha bole. Bini khomota re tong, bo samung kok ya, bo samung bagwi samung tamo bo jaga o. Tam khlaina sadi hwnkha. Are, uskango engineer sai tongo. Bo sabo o jaga bo. Bo public ni chakri khaina phai de. Oro ni change khaina bo khairok bai singcha. Regular bo salary man tongya. Bo beton mano bo tima sarunai. Ang sorkari beton nai tong tong khe nai ba. Bini against e complain de. Public no harassment kha. Problem. Are. Minister ba chini borok ma pan pan miss call khe chakiri ko, boka chakiri. Bo chona tike thoki. Miss call chakiri, miss call ni chakiri nai thap to. Likhito. Office o kok khwnarmaya. Kok khwnarmaya wngkha. Norok tabuk regular twi phaiya hwnkhe norok office o janok di. Chwng jodi operator government Pam operator ni gafiloti nonra bini bol ta sono. Tabuk nai nai di ta. Sabo se bo khaya. Khaya. Pump operator no thik ase. Bo nije call khaika, ang sawi twi tamo sarok ya, ang bo call khaika. Dui din dhori ar sarok jak ya, sar ayang go. Islam karone sarok ya bo. Likhito bhabe bono application di. Bo nije call khaika, bo nije bo call khaika. Wngko, wngkhe tangwi sarok ya, sarok de, hin saka. Samung se kotor, samung khlaima se kotor, application tangwi tongwi, samung se khlaina. O application ni kono dam kwrwi. Aswk khe samung khlaima se kotor. Tabuk mo kasum hinse bo twi sarok rwdo. Na, na. Er pore bo. Tini phairego phaiya khe, ani. Are, ang nono ani number, ang nono sakha bwle. Ang jodi nongni elaka o hamya khai tongkha khe, ani against ni complain khai di. Tini sairego twi phaiya, ani against o khai di complain. Phungo 2 ghonta, sairego 2 ghonta thangna de abo. Nini oro bo twi je twi rinai, bo thik mote twi riya, sani thani complain di. Je guideline ni mote, bo twi sarmani samung hamya bini, bono bini bagwi chwng bo twi obijog tongo, apni song kaham nainang to. Dorkar khe siri di. Obijog ni phanse bo dam narwk. Norok na khai. Tabuk to puila bwle. Ani puila bwle. Ang narwknai. Ang narwk kha bwle. Bini khomota re tong, bo samung kok ya, bo samung bagwi samung tamo bo jaga o. Tam khlaina sadi hwnkha. Are, uskango engineer sai tongo. Bo sabo o jaga o. Bo public ni chakri khaina phai de. Oro ni change khaina bo khairok bai singcha. Regular bo salary man tongya. Bo beton mano bo tima sarunai. Ang sorkari beton nai tong tong tiri khainai ba. Bini against e complain de. Public no harassment kha. Problem phai tong kha. Han bai sumaro. Madam, complain dutule. Tamoni lachina sa? Ang nini sai khlai mano. Kono lachiya bai. Chwng bebak ni ang norokni borok si ble. Bangwi se chwng oro asugo. Sairigo, sairigo phaiya khe. Sairigo phaiya khe, sairigo phaiya khe. Norok thik moto twi maya hwnkhe.